Lea ua taunuu mai ia Falesa i tua o le sui o le SAP i lenei taeao. Ia. Malo le soifua manuia, malo le usulai atu i lenei taeao fou. Sa manuia so alo ia aemaise foi le uso ia Nua o faapena atu mai foi i tatou polokalame i lenei taeao. Ia, e fiafia le loto e toe faatasi i tatou polokalame ia aua foi ni faalauiloa mai no company. Ia. Ua nofo silafia le paia ma le mamalu o si tatou atunuu nei masina. Ioe. Ia, e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu o lo o faapena ona faafofoga ma maimoa mai i lenei itula taeao i tatou live tusa i luga o le tatou Facebook o le 685. Ia, aemaise foi ia le paia ma le mamalu o si tatou atunuu o lo o maimoa mai atunuu mamao. Ia. Tune in mai tonu tatou faalauiloa, ia aemaise foi tatou polokalame nei taeao. Ia, faatalofa atu ia te outou. Ia, aemaise foi faatalofa atu i le matou tamaitai Pule Sili, le afioga i le Tootooalii ia Tofi Laufiti Leaguai ma si ona alii ia Tuatagaloa Aumua Mimi Leaguai. O le a taitaiina tatou kamupani, pulega, aufaigaluega uma lava a le tatou kamupani o le SAP, ua lausu nei taeao talaina tatou faleoloa. Ua le agai atu foi i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu i faiga faatau, aemaise lava ia matua. Ioe. Le toe aina atu aoga i le fanau. Ia lea o i ai tatou special, ia se masalo se taimi o luma la tatou talanoa ai. Ia, pei o le back to school, ia ma nisi foi o tatou faalauiloa ua sauni mai ai lenei tagata, ia e faasoa atu foi i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu aua le nofo silafia. E te taunuu mai nei taeao, o lea ma te talanoa i le Aso Toonai nei le Valentine's Day. O le ala e pei e tau faamatali mai e Nua, o le aso le fuarosa, ma le aso le sukalaki. Le ala na ou fai atu, afai o lea e te malaga e te alu i Niu Sila, ou te le iloa po o le a le mea e toe faamamafa ai fua au aku e ke sau ma aumai sukalaki. Ona o lea ou te iloaina, o le tele o sukalaki, o lea ua maua ia outou. I le maua ia matou Sap Bargains. Aemaise lava la le best lea, o le Peanuts la. Peanut Slab. Ia le gata Peanut Slab o le Cadbury. Kamalapopoa foi ngai. Ia ailoga e maona i le se i tulou le gutu ma le afi. Ailoga e maona ai lau paaga i le gā Peanut Slab e laitiiti. Tasi lava le kamalapoa le Cadbury e fiu e ai ai. Tasi lava le kamalapoa mai suka. Ai le kasi lava e faapea, Han, ia sau loa e fuafua mai ka. Vai ai ai. E sa e kala ka mai awoi. O la under 21 na mea. A le o fesili nei ia Folasa ai. O i ai se special tatou faleoloa. O le Valentine. Ia, o le vaiaso nei ia loa tapena ai foi le tatou company, tatou faleoloa, le tatou Valentine. Ia, e te susu atu ai o Sap Bargains. Ia, o lo o faatulaga ia le itu o tatou sukalaki, aemaise foi ia nisi foi o nai hampers, aua e ave i au lau Valentine. Ia, aua e le iloa ia, pe fia au Valentine, a Nua? E a lau kala? E iloa pe fia Valentine na kaka. O ia kau loa se mea. Susu'u loa. E sao e kala lo makua foi lele. Ia, e makua aso e kulou a ma le faafofoga le atunuu. O aso ia, sole tele ia o falekama o le toeaina. E oo lo matua. A, e aua e i ai toeaiina e aso i o failangi le folauga. A pe taitolu, taifa na falekama. A, e ke faalogo la, e pei e tautaua le toeaina i aso ia. Pe a tele ni ana falekama, na e faalogo lea i le upu lea. O i ina ka faalogo i le upu lea, e avi i le toeaina. E avi i le toeaina, e avi i le toeaina. O le taimi lea nei a toe fai atu le loomatua, fai mai le loomatua, o aso ia, a tele falekama a le toeaina, e tau o le avi. A o taimi nei a toe fai atu le toeaina, ituaiga mea na, mea e tau o le toeaina faavalevalea. Pau mea lea tau fai atu ai Folasa i togi le taeao. O ina e maga e whakekea le maunga ia. Ia aua leaga e pei o le sukalaki a. E, sukalaki le mafuaaga. Le ma le fuarosa. I le mea nei o le Valentine's. Ia, aua a faapea e ave lau sukalaki i i, a le totoega le fuarosa e le ave ai uma i i. Lona uiga o ai le la ave lau fuarosa. Ae galo ia oe, ae galo ia oe Folasa Aitu. O le Valentine's, e le na o lou toalua. E mafai foi ona e alu e ave i lou tamā, po o lou tinā. Ia po o le pule o le fale faigaluega. O ai lava. O ai lava. O le Valentine e le faapea na o oe ma lau paaga po o sou uo. So se tagata. Share the love. Share the love. O le atalua. Sao le saunoaga a Soalo, share the love. So o le, o le, o le alofa le, le taua i le tatou Valentine. O le alofa foi na. Ia e tonu o le aiga. E le gata i lau paaga, ia ae tatau lava ona ave lou alofa. Ia lau Valentine lea ma oe, ia ave le sukalaki i lou tinā, po o lou tamā, ia po o ai foi o uso, o tuafafine. Lou Valentine na. Ae o ua avea nei Valentine, ia faapea, oh, ia lou Valentine lea na oe a, na oe a. Ua fia manao ai ia le kenge fa, ia o ai lou Valentine. E ke fai atu ai lo, na o oe, na o oe. A le galo i a foi ia tatou, e le Valentine atoa. Ua se saa mea malo. Tusa o le muiga tonu lava le ua ave sese i le Valentine. Ai sa. O ai fa mai. Ua fai atu la le tama i le ia foi, oi le tamaitai i le tama. O ai lou Valentine? Ia o si ou tamā mai. Leai, o ai lou Valentine? Ia, o oe, ia, o oe. E manao O oe taimi nei. Ia, E manao ia, o ia, o le mafuaaga a le Valentine, lea pei ona saunoa ai Soala, lea mo tagata uma, tagata uma. Tusa o le Valentine, oo loa le aso Valentine, ia manatua loa la ia o si ou tinā, o si ou tamā. Ia, ae ese ia foi ia le meaalofa a mama. Aua o tagata uma ia le Valentine. El papine ma le panau. Ae pei o mafua le tatou talanoa ai ona o le issue lena lea na ma talanoa aua e o au ia o le uiga o lau faamatalaga o le matua tele o sukalaki eseese. Ia, tele e maua i fafo. Ia, lea e moomoo ai tatou, lea ua maua nei i le vaega a le SAP. Ae, ou te iloa e lafo atu le avanoa Folasa e saunoa i nisi tatou faalauiloa nei taeao mo le silafia e tatou paaga faamolemole. Tai lava, o tatou faalauiloa le e mea masani. Ia, a o le faaopoopo ai lea tatou special lea o le ua le Nupi Special. Lea sa maua tatou 4%. Ia ua i ai oloa ua uma ona tofiina mai le Afioga o le Totoalii e faaalu i le tatou special lea, o le tatou Nupi Promotion. Ia taua le Victorious Nupi Promotion. Ia o le tatou Nupi Promotion, ia tele ma anoanoai o tatou oloa, mea tau o kitchenware ia ma appliances o lo o faapena ona faaalu ai. Ia i luga lava a maua loa lou pasene, ia fai se ai. Le tele tele o tatou le pisapisa ia fai se ai, fai se ai. Fai se mea aoga. Ia fai se mea aoga. Ia lea ia ia tatou boiler lea mai le 10 lika seia paia le 20 lita. Ia 10 lika le pau i le 235. Mai lana tau masani 255. Ia se faaoo atu ai le tatou 20 lita lea, ia 320 le pau ai mai lana tau masani 450. Tele lava le faamama-avega mo tatou. Ia aua foi le e fai se ai mo le tatou nupi. Ia maua tatou kula, o tatou food insulation, ia taumafaiga display mai ia tau pastries e aoga mo faleoloa ma pisinisi laiti le tau atiae. Ia lea i ai ia tatou oloa nei food insulation, insulation lea, mai le size laitiiti seia oo atu i le size lapoa. Ia maua foi tatou deep fryer lea, commercial single deep fryer, e fai ai lau chicken and chips, sausage and chips, ia o le tatou fish and chips, o a lava. Ia lea e pau i le 280 mai lana tau masani 450. Ia maua tatou gas register, register, ia electric ma le manual. Ia faapena e tau sailia. Ia le isi tatou oloa, o le itu a tatou nupi, ia toatele a tatou maua loa le nupi faatau TV fou. Ia, o lea e i ai a tatou special mo tatou TV 32 inisi, ia 43 inisi, ma le 55 inisi tatou smart TV, e latou mai surge protector. Ia nei vaitau ona le pay on, pay on le power. Ia le tatou surge protector lea. Ia e puipui mai tatou TV mai i le faletonu a le tisi. Ua a pe, ia tama lea o komeki a le sefega o le TV. Ia koe kia koa lea o ona. So se, so se appliance a. E maua foi tatou surge protector i o tatou faleoloa. Ia, so se appliance a e a foi, e fai ai le, e faaaoga ai le tatou oloa lea. A le latou fua i le tatou special TV, smart TV. Fai foi pala i pusa aisa, computer. Pusa aisa, computer. E kai pei o le mea o le UPS foi lea, le computer. Ia, kamare, ia sulu ai le palaka. Manaia la. Maua le tapo ma le single. Ia e sulu ai le palaka, ia sulu ai au po o a lava ia mea faaaoga i totonu. Ia a ke ia le pea le power ia koe kia koe le sefe. Aua le ma le mea lea lea le pea le power on, pea le power on, a ngai ke Pe faafuasei ia. Ia faafuasei. Ia ke ia la ia fai mai, oh, solo ua leaga le. Ia a lea i tatou surge protector. Ua faaleaga mea o le power le mea lea i ai solo. Oi, kua kele ia pusa aisa ma TV a whainga ai. Ia, o tatou TV la le tolu le inisi, le latou ma surge protector, le pau i le 599 mai lana tau masani 923. Okay. Ia faasolo atu lava la le 43 inisi, 55 inisi le pau le 1250 mai lana tau masani 2123. Latou ma le surge protector. Tatou TV nei, le toe moomia lava ia ni a foi, ni box, digital box. Ia la e stock foi tatou digital box o tatou faleoloa. Ia ae o tama lea, na le sulu o le antenna. Ia, matamata lou Netflix, o lou YouTube, connect lou laptop, ua e HDMI o TV nei. Ia, po o a lava ia mea faaaoga ai, o lo o faapena ona aoga ai tatou TV nei, smart TV. Le a le tau o le digital box la e? Digital box e fua luna, aua e i ai isi digital box e taugofie, e i ai isi digital box e 100 ma ona tupu, 100 pe 120 ea le tatou digital la e i ai. O isi tatou oloa mai le itu o tatou Samsung, ia, o lo o i ai tatou telefoni o pau ai tatou special Nupi. E faamaea la tatou special lea, le aso. O le aso Gafua, aua e tasi le vaiaso lea sa amata, le aso 31 o Ianuari. Le aso Toonai, vaiaso lea na tea. Ia na faalauiloa atu ai la i luga o tatou upega tafailagi, tatou Facebook. Ia, a o lea la e faamaea le aso. Ia, oe nei tuai. Ia, lo o pau lea tau la tatou Samsung A07 i le 389, la tufua ai lau case, phone case, screen protector, ia ma le Type C adapter. Okay. La tufua ai ia tatou items nga i le tatou telefoni pe faapea e faatau. Ia maua ia tatou Samsung A17, le pau le 650, la tufua ai le case, screen protector, Type C adapter, ia le mai lana tau masani i le 1420. Ma toe tele lava le pau o tatou telefoni, e faapena foi tatou Samsung A26, le pau i le 950, ia la tufua ai foi le case, screen protector, ia ma le tatou Type C adapter. Ia mai lana tau masani 1620. Okay. Faasolo atu ai lea i tatou telefoni lapopoa. Tama o le Samsung Ultra, ia ma tatou Samsung A56, Samsung S25 Ultra, ia faasolo atu ai la ia i tatou TV Samsung, ia lo faapena ona faalo ai tatou special mai le size laitiiti seia paia le 98 inisi. Ia latou fua ai le sound bar ia ma le surge protector. I tama lapopoa na. Ia o nisi na o tatou oloa mai tatou Nupi promotion, ia faapea foi ia mai le itu o tatou kitchenware. Lo i ai tatou packages mo tatou Nupi promotion. Le i ai tatou laupapa auli ma le tatou auli lea mai Amelika o le Western House. Ia le pau le 95 tālā mai lana tau masani 130. Ia o le isi tatou oloa, o tatou blender, ia ma le tatou tipoti uila, ia 149. Mai lana tau masani 185 mai le itu o le Chevy, ia ma le Western House. Ia faaopoopo atu ai la ia isi tatou oloa student chair ma le desk and whiteboard. Ia le pau i le 199 mai lana tau masani 410 tālā. Ia faapea na e fai ni au tutorials foi ngai. Ia lea ua i ai ia tatou laupapa ia ma kesi. Ne nga le 199 le pau ai mai le 410. Ia maua foi tatou whiteboard. Whiteboard. Manaia. Ua i lau whiteboard mau tapena ai au tutorial. Ae aua nei galo, le tatou folding table lea 6 futu. Avatu ma le tatou kula lapoa lea, 63 lita. Ia ma le tatou paipi chair e lua. Na o le 480 le pau ai mai lana tau masani, 600. Pau le mea e faamanatu ki a Gua vai titina. Vai titina e tofu tamaiti ma titina. Vai te faapea, vai te faapea o le titina foi ngale le titina le apia o le dust pan, o le dust, o Ia dust. ma kufa kikiga ka maiki. A pe kai kolu kikiga ka maiki le aso tasi. O ina kusi ka pe, kusi ka pe. E le o koe maua e kākou ia taimi o tolo. Ka mea lava whāua ni kusi ai. E le mo mea vai te kikiga eraser. Ia mo mākou vai ke mea faasa Correction kikiga. pen. Faasa kikiga. Le ima se mese se le olaga ako. E sa oi, e sa oi le ala. E alu le aoga e valaau atu lona tama. Tale, avatu lau kikiga. Mai, a, e fea ngā kikiga. Avatu lau kikiga, e se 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 me, le se me se se. Upa le tausaga le se me se. Upa le tausaga le se me se. Ia, manaia nai vaega ia na. Na e taua nei i le taeao, aemaise foi o le tulaga e pei ona i ai faalauiloa ma tau ia o faapau ai. Aemaise foi ia le tatou Nupi Fantastic mai le itu o tatou Sei Ohiana. O faapena ona locate i Vaitele, le tatou Superstore, aemaise foi motu tele Salafai. Pei o tatou Victoria's Secret, ia, avanoa tonu lava lea faatau ai ia lotions ia ma famanoni ia mo lou Valentine. Aua e buy one for $45 mai la tota masani. Ia, o le Victoria's Secret e 80 mai lana 130. Okay. Ia lotions ma mea na. Buy two for 80. Ia, buy two for 80. For $80. Aua e $130 tau o le. Ia vai e lua O le lotion. item e tasi, a. Lau lotion lea, lau lotion lea. E vai. E sau aku folo mo lotion a. Lotion lea, oi, lotion lea, oi, ese lua mo. Wai, o le uiga o lau faamatalaga, o loa nei e tai pei la o le brand lea o le Victoria's Secret. A kasi nei o loa faakigakaliga pe a e alu i Niu Sila pe alu i atunuu i fafo. Ae valaau atu lou toalua, ae fai atu, e i sau mea, se ka fagu faamanogi, o lou la mafaufau. Ua le iva koe i ngā, o ia ae kagi atu lava le Victoria's Secret. Victoria's Secret. Tatou Ae vaai atu fanu la. manaia o le tau lea ua faatau ai tatou i nei. Buy two for $80. Mai lana tama Ke loa la linua. O le Valentine sao lava lea. Sao. You know, buy two for $80. Ua sekia. Ua se, a le kau sao o le, o le, o le, o le, o le fago e kasi e 130. 130. E vaai la i ai i le manaia o le pau le ua i nei. Fai tele. Fai mea le, fai mea le fai e susuga ia. Eseese lua manogi. Ia. Uiga faapea e tolu eseese uma manogi. E le keikei foi a. Ua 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 mafaufau i lau a. Le Victoria's Secret. Aua ne i iloa le isi lea secret e le isi. Vai kala, vai kala. Ese le manogi a lea, ese le manogi a lea. Aua ne i iloa le isi le secret. Nala mai. Mo le Valentine lava ia. Malo, malo, malo. Pe faapea ona e, pe faapea ona e fia fai meaalofa i le isi, ia. Manaia tele. Ae aua le ave faatasi. Ia. Kei fa, koe koe foi Ma mai. le pisa. Aua le faatasi ma le pisa. Ia, manaia, manaia lea ua e faamanatu isi vaega taua ia o le, mo le Valentine's latou ia. Ia aemaise foi tatou Scots specials. Ia, o mo le itu o alii ia ma tamaitai. Ia. Ia, o lo o faapena ona faaalo ai tatou special tai $55, $75, $69 i se vae nei, agatā lea mai Amerika, i Hawaii. Ia, faapena foi ia tau taliga. Ia. Ia, o lo o faapena ona faaalu ai ia tau taliga o ula, necklace, ia fai meaalofa i lau vanamea. I mo le Valentine. Ae faaaoga ai la la special lea o le Nupi special. Ma e faauma le a foi, le aso 31 o Ianuari. Ia lea ua pasi, ia la e faaalu pea. Faaalu pea ia tatou special i tatou tautaliga ia. So, e lei lava lou asiasi i tatou sei Oriana, mm. Lo faapena ona faaalu ai ia pau mo so se meaalofa lava. I packages la e faaalu foi ai ua lata i le Valentine. E su atu. Asiasi atu i tatou faleoloa, aemaise foi tatou brands o Coach, o le Gucci, ia faapena foi ia tatou Michael Kors, ia lo faapena ona faaalu ai special 20% e toesea mai i latou tau masani. I ako ia agatā le fai meaalofa e mo so lau manamea. Ia po ai foi lava na e fai meaalofa ai. Ia lo ia ia tatou special mo tatou purse nei mo tamaitai. Ia, faapena foi off. Ia, o se faapula atu na nei taeao nisi foi o vaega o tatou special. Ia e manatua o tatou back to school promotion e faamaea le vaiaso nei. O le Aso Faraile e fai e matou togiga. Aoga. Aoga. O le matou SAP school day. Okay. So, fai matou ofu aoga, ia fai foi tauvaga. A faapea la na te maimoa mai o lo te ofu atu i lou togiga. Lo ofu atu lou togiga. Mako paloka mo lori Paloka mai a. Paloka. Pe a faapea na tou te matamata mai, paloka mai matou aoga. Manaia lia. Wai wai ua o Pesenga, o Samco, o Berries. Ese ese uma le vaega la e faigaluega i o. Ia aoga uma i aoga. Ia, Lei lava la lou paloka aku, aua e i luga o le Facebook, o le aka e kele, ia, le aka e kele likes, ia ona manumalo la ia. A le kua koe maua. So alo ofa. A le la ofu ko pela ofa o ngale so. Sau ia mo ofa o la paloka ia oe. E le la ofu ko la ofa o nga Gaston Boys. Pe o ko ofa nga UP40 ia. Koe a ka tua se, ma koa pusu e ka o ka o ka ki sina ni se ia. Faamolemole, e sa le alofi o tau ai. O ia sa 32 ka me ke au le university. Alofi o tau ai o fui o salologa le o le sa play salologa. Ngalo ia o ia e 32 ka me ke au le university. Ma fea la fa sa alofi o tau ai 32 ka me ke au le university. I le kaimi nei, i le kaimi nei. A o lou vaitaimi, nei se isi. Kua musu. O le mea lenei ma koe e loko leaga o fai atu aoga Gaston Boys o sole. Sole. Manaia. So la Valerie le la e fai le matou tauvaga. England University. Oxford. England University. E ka manaia tele sole le faamoemoe lea outou. Malo, faafetai. La e fai le matou togiga, e fai le tauvaga lena, i aso tuanai loa. Ia ona fai le tatou draw o le back to school. Okay. Ia ona iloa lea ia po o ai le la manumalo i prizes e 10. Ia ona sosoo atu ai laia ma tatou prize giving. Ia masalo se taimi i luma mo e lo o la manumalo i prizes nei. Ia faailoa atu ma telefoni atu foi i le aso e fai ia prize giving. A o le aso Faraile, e fai ia le tatou prize giving mo le tatou 20 day reeling challenge lea sa tolopo mai le tausaga lea na tea. Ona o i ai ia nai fai sina pisi tele o le tatou company. Ia ma i ai foi ia nai renovations sa fai. Ia lea la ua fai i le aso Faraile nei. I le ta o le 3. Ia a faapea na te maimoa mai, a faapea na te mai, ia masalo se taimi i luma, ia faasootai atu foi la, ia loa amata ona faasootai atu foi ia e ua manumalo, ia toa 20, 20 day mo o whanau ia sa manumalo mai tausaga te i le 20, toa 20 lea. O le a fai a tātou prize giving le aso Faraile, i le ta le 3. Ia, ae masalo se taimi i luma o le a fesootai atu foi ma faailoa atu foi ia location ia ma ma Tino, ia. O le se'i ai le aso Faraile nei, tatou se'i lea promotion le Statler ma le Le aso Toanai lena. Aso Toanai. Aso Toanai. A o le aso, ia, okay. Aso 10. A o le aso Faraile, le fai e le prize giving mo le tatou 20 day reeling challenge le sa fai le tausaga le na tea. Okay. Lea la ua fai, ua mautū le aso, ia o le aso Faraile. Ia o le aso Toanai ia ia fai le tatou promotion na draw na o le back to school. Ma faauma ai tatou back to school promotion.